Հեղեղուիր աս վայրում եւ լցրու քո սիրով, սիրով, որ մեծ է ամենից, քեզ համար ենք այստեղ։ Բոլորս երգենք։ Սպասում ենք, Տէր։ Թող քու փառքը ծագի։ Սիրով հեղեղուիր աս վայրում եւ լցրու քո սիրով, սիրով, որ մեծ է ամենից, քեզ համար ենք այստեղ եւ սպասում ենք քեզ, Տէր, արի։ Եւս մի անգամ։ Լցրու քո, հեղեղուիր աս վայրում, հեղեղուիր աս վայրում եւ լցրու քո սիրով, ամենից, քեզ համար ենք այստեղ եւ սպասում ենք քեզ, Տէր։ Սիրով։ Ի՞նչ կայ անկարելի քեզի համար, մեր Տէր։ Որովհետեւ գրուած է. «Մարդու համար ինչ որ անկարելի է, Աստծո համար կարելի է»։ Դուն Աստուած ես եւ միակ Աստուածն ես, որ փոխուած կեանքերը կը վկայեն քու մասիդ։ Դուն կեանքեր փոխող Աստուած ես։ Որովհետեւ դուն զօրաւոր Աստուած ես։ Դուն մահին յաղթած Աստուած ես։ Ի՞նչ անուն կայ, որ կրնայ կենալ քու առջեւ եւ անկարելի ըլլայ քեզի համար, Տէր, դուն ամենակարող Աստուած ես։ Հալելույա։ Այսօր, այս ժամերը կը յանձնենք քու ձեռքերու մէջ։ Եւ ես լաւ գիտեմ, Տէր, որ չկայ մէկը, որ պատահական այստեղ է, չկայ մէկը, որ պատահական մեզի կը դիտէ, ոչ թէ մեր պատճառով, այլ քու պատճառով, որովհետեւ դուն գիտես մարդուն այցելել եւ մարդուն հետ խօսիլ եւ մարդուն կեանքը փոխել։ Կը յանձնեմ քու ձեռքերուդ մէջ այսօր ամէն ժամերը, իմ եղբայր քոյրերուս սրտերը, իմ անձս, եւ կը խնդրեմ մէկ բան. թող քու անունդ այստեղ սուրբ ըլլայ, եւ քու թագաւորութիւնդ գայ, եւ քու կամքդ ըլլայ, ինչպէս երկինքը, այնպէս ալ մեր մէջ։ Ամէն մէկ եղբօրս, քրոջս կեանքի մէջ մէկ կարճ աղօթք կայ, որ կը խնդրեմ քեզմէ. թող քու կամքդ ըլլայ, Տէր։ Թող քու կամքդ ըլլայ, Յիսուս։ Հալելույա։ Ամէն։ Ամէն։ Հալելույա, հալելույա, ամէն։ Հրամեցէք, սիրելի Աստծո ժողովուրդ, նստեցէք Աստծո քաղցր ներկայութեան մէջ։ Աստուած օրհնէ ձեզի շատ։ Փառք Տիրոջ այս օրուայ համար, այս ժամերու համար։ Կը խնդրեմ տեղաւորուին ծառայողները կրցածնուն չափ արագ, որպէսզի սկսինք այսօրուայ խօսքին։ Ո՞վ սպասումով եկած է։ Սպասումով Աստուծմէ։ Գիտես, շատ ժամանակ կ'ըսենք ասի, բերանը ստեղծող Աստուածը գիտէ խօսիլ, ականջը ստեղծող Աստուածը գիտէ լսել։ Ատոր համար Աստուած կը լսէ քեզի եւ կը խօսի քու հետդ այսօր։ Ամէն։ Եւ անցնիմ այսօրուայ խօսքին, ես անցեալ կիրակի օրը հոստեղը խօսք մը խօսեցայ սրբացման մասին եւ վերնագիրը ասանկ դրինք՝ «Սրբացման ճանապարհը»։ Մեր YouTube-ի մէջ կրնաք դիտել, բոլոր անոնք, որ չդիտեցին, այսօր իջաւ, կը խնդրեմ դիտեցէք, որպէսզի հասկնաք Աստուծոյ խօսքէն, թէ ինչ է Աստուծոյ կամքը մեզի համար, սրբացման ճանապարհ, ինչ ըսել է սրբացում։ Սուրբ բառը լսելով, որովհետեւ մարդիկ կը մտածեն կեանք մը, որ պիտի ապրիս տեղ մը, որ մէկը քեզի չի տեսներ։ Սրբացումը ատի չէ։ Սրբացումը այն է, որ դուն ամէն օր աւելի կը նմանիս այն Տիրոջ, որ դուն իրեն կը հետեւիս կոր։ Եւ Յիսուս Քրիստոս ըսաւ. «Եկուր իմ ետեւէս, եւ ես քեզի մարդու որսորդ պիտի ընեմ»։ Այդ «եկուր իմ ետեւէս» արտայայտութեան մէջ ատիկա կայ, որ մենք օր մը այստեղ ամէնքս որոշեցինք հետեւիլ Յիսուս Քրիստոսին, եւ այդ ճանապարհին մէջ ամէն օր մաքրութիւն կայ, սրբացում կայ։ Դուն այլեւս հին մարդը չես, եթէ մարդ կայ դեռ Յիսուսին ետեւէն չէ, մեզի դիտողներուն մէջ կամ այստեղ, քեզի կ'ըսեմ, որ ինչ պիտի ըլլայ հետդ, եթէ Յիսուսին հետեւիս, դուն այլեւս հին մարդը չես մնար, քու բնաւորութիւններդ կը փոխուի, մտածելակերպդ կը փոխուի, սատանայի ծրագիրները կը տեսնես քանդուած, ոչ թէ խօսքով, depression ունէիր, depression-ը կը հեռանայ, խօսքով չէ, վախ ունէիր, վախը կը հեռանայ, խօսքով չէ, մեղքեր ունէիր, մեղքը կը հեռանայ, խօսքով չէ, եւ բարի եկար քրիստոնէական կեանքի։ Քրիստոնէական կեանք, Քրիստոսին հետեւիլ, ուրեմն փոխուած կեանքի վկայութիւն։ Եթէ Յիսուս, ուրեմն փոխուած կեանք։ Եթէ Յիսուս, ուրեմն փոխուած կեանք։ Դուք գիտէք Յիսուսին, եթէ Աստուածաշունչը կարդացեր էք կամ ֆիլմ դիտեր էք գոնէ։ Մտաւ տաճար, տեսաւ աղտոտ բաներ կայ, վաճառականութիւն կայ, հոն աղօթք պէտք էր ըլլար, վաճառականութիւն կ'ընէին կոր։ Իրար անցուց։ Քու կեանքիդ մէջ ական է Յիսուսը իրար կ'անցնէ, քեզի ըսեմ, բայց քեզի իրար չ'անցներ։ Այդ ամէնը, որ պէտք չէ ըլլայ քու կեանքիդ մէջ, իրար կ'անցնէ, կը հանէ, որպէսզի դուն լաւ ըլլաս։ Ամէն։ Հիմա հոստեղը նստեր էք, մարդիկ կան Յիսուսին հետեւող են արդէն, անանկ մէկ մտիկ կ'ընէք կոր, որ ասի նորերուն է, ես քեզի համար ա կ'ըսեմ կոր, թարմացուր հաւատքդ Յիսուսին հանդէպ, Յիսուսը տակնուվրայ կ'ընէ քեզի, գիտես իրեն, կապ չունի։ Մինչեւ այսօր ինծի տակնուվրայ կ'ընէ կոր, ինչ լաւ է։ Երբ որ զգաս տակնուվրայ կ'ընէ կոր քեզի Յիսուսը, ուրեմն դուն լաւ վիճակի մէջ ես։ Ամէն։ Ամէն ինչ լաւ էր կարծես, թէ նոր բնաւորութիւն մը մէջտեղ ելաւ, որ պէտք է փոխուի։ Լաւ է։ Կարեւորը պտուղն է։ Եթէ լաւ պտուղ կայ, ուրեմն լաւ է ամէն ինչ։ Ամէն։ Անցնիմ այսօրուայ խօսքին։ Այսօր մաս երկու պիտի ընեմ, անցեալ կիրակի օրուայ խօսածիս շարունակութիւնը պիտի տամ, պիտի խօսիմ, որովհետեւ եթէ լսէք անցեալ կիրակի օրուայ խօսքը, կամ ով որ լսեց, կը տեսնէք, որ մէջը շատ զգուշացում կայ, զգուշացում վտանգներէ։ Ինչ լաւ է, որ Աստուծոյ խօսքը զգուշացումներ կու տայ մարդուն։ Լաւ է, չէ՞, որ կեանքիդ մէջ մէկը ունենաս, որ քեզի զգուշացնէ, ըսէ՝ հոն փոս կայ, մի երթար։ Այսինքն, անանկ մէկ չէ, որ կ'ուզէ կոր կեանքիդ խառնուիլ խառնուելու սիրոյն։ Հիմա նայէ, մարդիկ կան խառնուելու սիրոյն, կ'ուզեն խառնուիլ ամէն ինչին։ Ատի օքէյ չէ։ Բայց երբ որ մարդ կը խառնուի կեանքիդ մէջ քեզի օգնելու համար, ատի լաւ է, առիթ տուր իրեն։ Քեզի կ'ըսէ կոր հոս փոս կայ, մտիկ ըրէ իրեն։ Հիմա աւելի ըսեմ, հապա որչափ Աստուած, եթէ դուն սկսիս ճանչնալ իրեն, իր ձեռքը բռնես, ինքը հայր է, որ կ'ուղղէ քեզի։ Քրիստոնէութիւնը կրօն չէ, այլ յարաբերութիւն իրական Աստծոյ հետ։ Որովհետեւ կրօնը օրէնքներու վրայ հիմնուած է, բայց Յիսուս Քրիստոսին հետ կեանքը relation է։ Անձնական յարաբերութիւն, որ դուն ունիս Տէր, դուն ունիս Հայր, որ հետը կ'ապրիս։ Կրօնի մէջ միշտ ալ հեռու կը մնայ քեզմէ ճշմարտութիւնը, որովհետեւ կը լսես, գիտես, բայց Աստուած կանչեց մեզի իր հետը յարաբերութեան, անգլերէնով relationship, հայր եւ զաւակ։ Ուրեմն հայրը կ'ուզէ իր զաւակին ուղղորդել։ Ինչ լաւ է, որ դուն մէկը ունենաս, անունը հայր, քու ճանապարհներդ առաջնորդէ։ Եւ Աստուածաշունչը, ըլլալով Աստուծոյ խօսքը մեր հօրը, մէջը զգուշացումներ ունի, բայց աւելի լաւ լուր մը ըսեմ, միայն զգուշացնելով չի բաւեր, մէջը նաեւ կը սորվեցնէ ինչպէս ընել, որպէսզի այդ վտանգներուն մէջ չիյնալ։ Այսինքն, պարզապէս քեզի չ'ըսեր որ ասի մի ըներ։ Նաեւ քեզի կ'ըսէ որ ինչ ընես, որ քեզի լաւ ըլլայ։ Որովհետեւ դուն կը կարծէիր կոր որ լաւ է, բան մը կ'ընէիր կոր, հիմա կ'ըսէ որ մի ըներ։ Միայն անանկ չէ, յետոյ քեզի կ'ըսէ նաեւ ինչ ընես, որ քեզի լաւ ըլլայ։ Այսօր ես պիտի խօսիմ անանկ կարեւոր բան մը, որ այդ ճամբուն մէջ որ դուն կաս Աստուծոյ հետ սրբացման, անպայման անցեալ կիրակի օրուանը կը դիտես, եթէ չդիտեցիր, որպէսզի մաս մէկ, մաս երկու ըլլայ։ Այդ ճամբուն մէջ որ կաս սրբացման, որ Աստուած կը մաքրէ կոր քեզի, ինչպէս մնաս։ Այսօր ատոր մասին պիտի խօսիմ։ Զգուշացումները կար, բայց նաեւ այսօր ի՞նչն է որ քեզի assurance կու տայ։ Կ'ըսեն, չէ՞, assurance ըրեր ես։ Ինչո՞ւ, իրենց ֆիզիքական կեանքին վրայ կը վախնան։ Assurance ըրեր ես նէ, ապահով ես, բան մը ըլլայ նէ կ'երթաս, assurance քեզի կը հոգայ։ Աստուած ալ իր խօսքով կը սորվեցնէ մեզի եւ assurance-ներ կու տայ, որպէսզի մենք մնանք ապահով շիտակ ճամբուն մէջ։ Սրբացման ճամբուն մէջ։ Ո՞վ կը յիշէ որ սրբացման ճամբուն ամենակարեւոր բանը ի՞նչն էր որ Աստուած կ'աշխատի մարդուն, ներսի մարդուն վրայ, քու սրտիդ վրայ։ Ի՞նչ կը նշանակէ սիրտը, արագ ամփոփեմ։ Սիրտը մեր ֆիզիքական սիրտին մասին չի խօսիր Աստուածաշունչը, այլ քու ներսի մարդը։ Ո՞վ ես դուն։ Ունիս ցանկութիւններ, desires, ցանկութիւններ ունիս, կամք ունիս, will, ունիս միտք, որ կը մտածես, քու ներսի մարդդ։ Եւ ատիկա օրէ օր Աստուած կը մաքրէ իրեն նման ընելու, եւ այսօր ես ձեզի պիտի տամ մի քանի կարեւոր գաղտնիքներ ապահով ըլլալու համար։ Բայց առաջինը պիտի սկսիմ, մէկ հատ կարեւոր անդրադարձում մը կարդամ Յակոբոս գիրքին մէջ։ Առաջին գլուխ, 14-րդ խօսք։ Նայեցէք ինչ գրուած է։ Հոս չի կարդալէն վերը բան մը գրուեր է կարեւոր, կ'ըսէ Աստուած չար բանով չի փորձեր մարդուն։ Ո՞վ գիտէ որ Աստուած չարով չի փորձեր մարդուն։ Որովհետեւ շատերը կ'ըսեն որ Աստուած պատժեց իրեն, Աստուած չար բանով չի փորձեր մարդուն, բայց մարդը ինչո՞ւ չար փորձութիւններու մէջ կ'իյնայ, ատոր հարցումին պատասխանը հոս է։ Նայէ ինչ գրուած է։ Սակայն ամէն մէկը, ամէն մարդ, այսինքն, կը փորձուի իր ցանկութիւններէն հրապուրուած, սխալ ցանկութիւններէն, desires, սխալ ցանկութիւններէն հրապուրուած եւ խաբուած։ Անկէ յետոյ ցանկութիւնը յղանալով մեղք կը ծնանի, եւ մեղքը կը կատարուի, մահ կը ծնանի։ Աստուածաշունչը յստակ կ'ըսէ երկու գաղտնիք կայ վտանգաւոր, որ սատանան այսօր մարդուն դէմ կը գործածէ, իրեն չար փորձութեան մէջ իյնացնելու համար երկու բան, կարճ վերնագիր, բայց երկար բացատրութիւն ունի։ Ըսեմ ինչ է, առաջինը կ'ըսէ իր ցանկութիւններէն հրապուրուած, չար ցանկութիւններ, որովհետեւ մարդը կրնայ բարի ցանկութիւն ունենայ։ Չար ցանկութիւններէ հրապուրուած եւ երկրորդը խաբուած։ Աս երկրորդ բառը, եթէ դուն ուզես մտածել, այնքան խորունկ է այսօր մարդոց վիճակը։ Այսօր մարդիկ շատ բաներու մէջ են, շատ փորձութիւններու մէջ են, շատ չար բաներու մէջ են, որովհետեւ խաբուեցան, մտան այդ ճամբուն մէջ։ Որչափ կայ շուրջը մեր խաբուածութիւն։ Բայց քեզի ըսեմ, միայն մեր շուրջն ալ չէ, այդ խաբուածութիւնը կ'ուզէ որ մեր կեանքին մէջ մտնել։ Ատոր համար մարդիկ կ'ըսէ որ խաբուած են ըսելով չար փորձութիւններու մէջ են։ Եւ կամ անձնական չար ցանկութիւններու պատճառով փորձութիւններու մէջ են։ Ատոր համար Աստուած ի՞նչ կ'ուզէ որ քու կեանքիդ մէջ ընել։ Չար ցանկութիւնները վերցնել եւ խաբուածութեան տեղ ճշմարտութիւնը դնել։ Ո՞վ կայ հոս, որ չ'ուզեր գիտնալ ինչն է ճշմարտութիւնը։ Ամէն նիւթի մէջ, ամէն քու ճամբաներուդ մէջ, ինչն է շիտակը, ինչն է ճշմարտութիւնը։ Որովհետեւ խաբուածութեան հակառակը ճշմարտութիւնն է։ Քանի որ խաբուածութիւնը սուտէն կու գայ։ Սուտ, ճշմարտութիւն։ Եւ այսօր խաբուածութեան պատճառով մարդը կը մտնէ տեղեր, որ իրեն կը վնասէ։ Եւ սխալ ցանկութիւններու պատճառով։ Հիմա, Հռոմէացիս առաջին գլուխ, 21-րդ խօսք։ Շատ կարեւոր է, իրար հետ համեմատութիւն պիտի դնեմ խօսածս ամէն ինչով։ Գիտես ինչ կը խնդրեմ քեզմէ, ականջներդ լաւ բաց։ Ես վստահ եմ Աստուած քեզի կը խօսի կոր իր խօսքով։ Հիմա նայեցէք։ Հոս գրուեր է շատ կարեւոր բան մը, կ'ըսէ, թէեւ իրենք Աստուած կը ճանչնային, բայց Աստուծոյ պէս չփառաւորեցին կամ շնորհակալ չեղան։ Հապա իրենց խորհուրդներուն մէջ, ըսէ հետս՝ խորհուրդներ։ Գիտես ի՞նչն է խորհուրդները, այսինքն իրենց մտքին մէջ, իրենց մտածումներուն մէջ։ Եւ ես մէկ հատ ուրիշ թարգմանութեան նայեցայ, գիտես ինչ գրեր է, իրենց երեւակայութեան մէջ, իրենց մտածմունքներուն մէջ։ Ի՞նչ ըրին, նայիր։ Գրուած է, իրենց խորհուրդներուն մէջ ունայնացան եւ սրտերնին անմտութիւնով խաւարեցաւ։ Հոս նայէ ինչ կ'ըսէ, իրենց խորհուրդներուն մէջ, մտածումներուն մէջ ունայնացան։ Պարապնալու սկսան։ Եւ Աստուծոյ չի փառաւորեցին պէտք եղածին պէս։ Դուն գիտէի՞ր, որ Աստուած արժանի է փառաւորուելու իրեն արժանի ձեւով։ Համաձայն ես կամ ոչ։ Աստուած արժանի է փառաւորուելու իրեն արժանի ձեւով։ Եւ հոստեղ գրուած է, թէեւ կը ճանչնային, իրենց խորհուրդներուն մէջ ունայնացան։ Աս մարդիկ, կ'ըսէ, իրենց մտքերուն մէջ, մտածումներուն մէջ ունայնացան։ Եւ սրտերնին անմտութիւնով խաւարեցաւ։ Այսօրուայ խօսքը, որ պիտի խօսիմ ձեր հետ, ի՞նչն է, գիտէ՞ք։ Ինչպէս պաշտպանել մեր խորհուրդները։ Ես քեզի բան մը ըսեմ, դուն ամէն օր 24 ժամ ունիս, չէ՞։ Պառկելու ժամէդ զատ, միտքդ միշտ դու մտածումի մէջ ես։ Եւ ինծի շատ կը հետաքրքրէ, որ այս մարդոց հարցը, պրոբլեմը Աստուծոյ առջեւ սկսաւ, երբ որ իրենց մտքին մէջ ունայնացան իրենք։ Պարապցան, արժանի ձեւով չսկսան փառաւորել Աստուծոյ եւ իրենց սրտերը խաւարեցաւ։ Սիրտ որ կ'ըսէ կոր հոս, այսինքն իրենց կամքը, ցանկութիւնները եւ առաւել միտքը, իրենց խորհուրդները։ Ասանկ հարցում մը կ'ուզեմ որ հարցնել քեզի։ Ի՞նչ կը մտածես կեանքիդ մէջ։ Ընդհանրապէս, ի՞նչ կը մտածես կոր քու օրուայ մէջ։ Քիչ առաջ ըսի ես, չէ՞։ Թերեւս մարդ կայ վախով լեցուեր է, depression-ով եւ այլն, թերեւս դուն մէկն ես, օրուայ կէսդ արդէն վախի մտքերով բռնուած է։ Կամ կրնայ ըլլալ օրուայ կէսը չար ցանկութիւններով բռնուած է քու միտքդ։ Կամ խաբուած ես, բաներ կը մտածես կոր, որ պէտք չէ մտածես։ Գիտես ի՞նչն է կարեւոր հարցումը հոս։ Ինչո՞ւ դուն կը կարծես, որ դուն պէտք չէ որոշես ինչ կը մտածես կոր։ Ինչո՞ւ դուն կը կարծես, որ դուն օդէն կախուեր ես։ Մենք զօրաւոր թակարդի մը մէջ ինկած ենք, որպէս մարդ, գիտէ՞ք ինչն է։ Անանկ մենք կ'ապրինք, որ կարծես օդէն կախուած ենք։ Ես քեզի ըսեմ, ոչ։ Աստուած քեզի ստեղծեց եւ քեզի տուաւ ազատ կամք եւ դուն որոշելու ունակութիւն ունիս։ Իսկ ո՞վ ըսաւ, որ կարեւոր չէ, որ դուն քու մտքերդ հսկես օրուայ մէջ։ Որովհետեւ այս մարդիկ ունայնացան իրենց խորհուրդներով եւ Աստուած չի փառաւորեցին արժանի ձեւով։ Եւ վերի խօսքին հետ կապուած բան մը ըսեմ, սխալ ցանկութիւններ եւ խաբուածութիւն։ Քու խորհուրդներդ կ'ունայնացնեն ատոնք։ Սխալ ցանկութիւնները կ'ուզեն գալ քու կեանքդ եւ քու խորհուրդներդ ունայնացնեն։ Աս ունայն բառը ի՞նչ ըսել է, գիտե՞ս։ Սողոմոնը շատ լաւ կ'ըսէ, մէկ հատ աս խօսքը լսեցէք։ Աս մարդը, Սողոմոնը, եթէ չէք գիտեր, Աստուածաշունչին մէջ պատմութեան ամենահարուստ մարդն է, Աստուծոյ տաճարը շինող մարդն էր Հին Կտակարանին մէջ։ Շեղեցաւ կեանքի ընթացքին ինքը, ասանկ ըսաւ. «Երկնքի եւ արեւին տակ ամէն ինչ փորձեցի»։ Մէկը կա՞յ հոս, որ արեւին տակ, երկնքին տակ, այսինքն մեր կեանքի մէջ ամէն ինչ փորձեր է։ Աս մարդը կարողութիւն ունէր, ամէն ինչ փորձեցի, ունայն է։ Պարապ է։ Հիմա դուն ինծի պիտի ըսես, ի՞նչ, կը յուսահատեցնես կոր մեզի, չապրինք մը աս կեանքը։ Ոչ։ Գիտես ինչը պարապ է։ Պարապ է ամէն ինչ մեր կեանքին մէջ, որ Աստուծմէ չէ։ Ցանկութիւնները այս աշխարհի ժամանակաւոր են։ Իր վերջին խօսքերը ըսեմ քեզի, կ'ըսէ, լսէ, մարդուս ամէն պարտականութիւնը ասիկա է. Աստուծմէ վախցիր եւ իր պատուիրանքները պահէ, քանզի մարդուս ամէն պարտականութիւնը ասիկա է։ Մարդ, որ ամէն ինչ փորձեր է, ես ձեզի բան մը ըսեմ, եթէ դուք չէք գիտեր, մօտաւոր 1000-ի չափ կին ունի, ունեցած է։ 1000։ Սիրելի տղամարդիկ, Աստուածաշունչը կ'ըսէ՝ մէկ կին ունեցէք, օքէյ։ Որ չի քաջալերուիք։ 1000-ի չափ կին եւ կեանքի վայելքը, աս ամէնը, չեմ գիտեր, ունայն է կ'ըսէ։ Եւ հոստեղը, ատ պարապ, ունայն կեանքին մէջ, որ Սողոմոն ատոր մասին կը խօսի, կ'ըսէ՝ Աստուած կը ճանչնային, բայց իրենց խորհուրդներովը պարապ տեղեր մտան։ Պարապ ունայն խորհուրդներ սկսան։ Այսօր ես պիտի խօսիմ ձեզի Աստուածաշունչէն տեղ մը, որ Աստուածաշունչը կ'ըսէ՝ ձեր խորհուրդները ինչով լեցնէք։ Ամէն հով քեզի պիտի չի քշէ։ Լսեցի՞ր։ Ամէն հով քեզի պիտի չի տանի։ Ամէն ալիք քեզի ուզած տեղը պիտի չի տանի։ Դուն Աստուծոյ զաւակ ես եւ դուն պէտք է գիտնաս քու խորհուրդներդ, մտածումներդ ինչ են եւ ապահով ըլլաս։ Որովհետեւ սրբացման մէջ, մաքուր կեանքի մէջ շատ կարեւոր է քու ներսդ ինչ կայ, չէ՞։ Մինչեւ վաղը առտու, թող մէկը քեզի դուրսէն ցցնէ, որ ինքը մաքուր է։ Եթէ ներսէն մաքուր չէ, ուրեմն մաքուր չէ։ Ճի՞շդ է կամ ոչ։ Ատոր համար Աստուած կ'ուզէ կոր եւ մաքրել մեր ներսը, եւ ապահով պահել մեզի։ Ապահով պահել։ Ասանկ արտայայտութիւն մը կայ, չէ՞, որ սկիզբը լաւ էր, կարեւորը վերջն ալ լաւ ըլլայ։ Ճի՞շդ է։ Աս խօսքը նաեւ Աստուծոյ կամքն է քեզի համար։ Սկիզբդ լաւ ըլլայ, բայց վերջդ ալ լաւ ըլլայ։ Ատոր համար, սկիզբդ լաւ ըլլալու եւ վերջդ լաւ ըլլալու համար դուն ընթացքին պէտք ունիս ապահով խորհուրդներու եւ մտքի։ Ամէն։ Սիրելիներ, բայց կ'ուզեմ որ անդրադառնալ ասի ըսելով։ Ցանկութիւնները հրապուրուած գրուեր է։ Ո՞վ զգաց, որ հոս հրապուրուած բառը կայ։ Գիտե՞ս ինչ ըսել է հրապուրուած։ Այսինքն, attract եղած։ Այսինքն, այդ ցանկութիւնը քաշեց իրեն։ Չար ցանկութիւններու մասին կը խօսի կոր, որ attraction ունի իր մէջ։ Չար ցանկութիւնները հրապուրուած կ'ըսէ, մեղքի մէջ կը մտնեն։ Եւ ես ձեզի ըսեմ, այսօր մենք օրերու մէջ ենք, որ պէտք է անդրադարձնենք իրար, որ այսօր մեր շուրջը ամէն օր, ամէն օր սատանան կ'ուզէ կոր հրապուրել մեզի ցանկութիւններով։ Ես աս ամէնը կը շեշտեմ կոր, որ մենք գիտնանք խօսքին լրջութիւնը։ Աստուած չ'ուզեր կոր, որ դուն ապրիս, ապրիս։ Աստուած քեզի կ'ուզէ կոր առաջնորդել, հասկցիր ինչ լաւ բան է։ Աստուած կ'ուզէ կոր քեզի առաջնորդել։ Ատոր համար ասի զգուշացում է քեզի։ Աս բանը կայ, գիտես, ասանկ, օդին մէջ կ'ապրի կոր։ Անանկ մի ապրիր։ Օդին մէջ մի ապրիր։ Եկուր աշխարհ։ Կ'ըսեն իա արթնցիր։ Ես քեզի ըսեմ, աս արտայայտութիւնները Աստուած ալ կ'ըսէ, կ'ըսէ արթնցիր։ Արթնցիր։ Քեզի կ'ուզենք որ հրապուրել այս աշխարհի ցանկութիւնները։ Կ'ըլլա՞յ հետդ որ բանի մը մէջ ըլլաս, մի քանի ժամ չզգաս, յետոյ ինչ կ'ընես կոր։ Հրապուրեր է քեզի։ Դուն գիտես քանի միլիոն մարդու հրապուրեր է աս social media-ն։ Կը մտնէ Instagram, կ'ելլէ TikTok-էն 4 ժամ յետոյ։ Instagram-էն TikTok անցնելու բան չի կայ, այսինքն մէկ-մէկ ըսել ուզեցի։ Կը մտնէ Instagram, մէկ հատ հելէ կ'ըսէ Facebook երթանք։ Վալա, TikTok, մէկ հատ ալ TikTok։ 4 ժամ գնաց, ի՞նչ կը լեցնես կոր քու մէջդ։ Զգոյշ եղէք։ Քառակուսի մարդ չեմ, չեմ ըսեր որ մի գործածէք։ Գործածեցէք, լաւ բանի համար ալ կրնաս գործածել։ Ես լեցուն հոն եմ։ Բայց 4 ժամ հոն չեմ ամէն օր։ Մեղք ունի ատի ինձի համար։ Ինձի համար չէ, քեզի համար ալ։ Մեղք ունի ատի 4 ժամը հոն անցնես։ Բայց ես ո՞ւր պիտի վերադառնամ, social media-ն չէ իմ նիւթս։ Ցանկութիւնները հրապուրուած գրուեր է։ Զգոյշ եղէք, ձեզի ինչ կը հրապուրէ կոր ամէն օր։ Ես խօսիմ, դուն մտածէ, ի՞նչը attract կ'ընէ կոր քեզի։ Ի՞նչ են ատոնք։ Ուրիշ, խաբուածութիւնը։ Զգոյշ եղէք, սատանան կ'ուզէ կոր ամէն օր հրամցնել մեզի բաներով, որ մենք խաբուինք։ Չխաբուելու համար մեզի ի՞նչ պէտք է։ Ճշմարտութիւնը։ Ես քեզի լաւ լուր ունիմ։ Եթէ Աստուած արթնցնէ քեզի, իրական կ'արթննաս։ Կ'ըլլա՞յ հետդ որ բանի մը մէջ էիր, օր մը ասանկ արթնցար, ի՞նչ կ'ընեմ որ ես։ Կ'ըլլա՞յ, եղեր է հետդ, չէ՞։ Ամէնուն հետ եղեր է։ Ատի մէկ օրինակ է, բայց դուն երեւակայէ հիմա կեանքիդ մէջ մէկ հատ Աստուած անանկ արթնցնէ քեզի։ Լման, լման, կեանքդ լման։ Մէկ հատ ասանկ առնես տաս։ Նուազ առաւել։ Լաւ ձեւով։ Դուն գիտես որ Աստուած ալ նուազ առաւել կ'ընէ։ Չես գիտեր։ Կ'արթննաս մէկ հատ։ Աստուած կ'ուզէ կոր արթնցնել։ Ամէն։ Եւ հիմա, անցնինք աս խօսքին։ Ես հիմա աս խօսքը պիտի կարդամ, յետոյ պիտի խօսիմ աս խօսքին մէջի գրուածներուն մասին։ Հիմա կը խնդրեմ եղբայրս գայ նուագէ։ Հիմա նայեցէք, Փիլիպպեցիս 4, 8-րդ գլուխ, լման մեր քարոզը, որ ինչպէս մեր խորհուրդներով չունայնանանք, ինչպէս մեր խորհուրդներով չպարապնանք։ Կ'ըսես, ինչ պարապ կեանք է, ատ պարապ բան մը չի կայ։ Չէ, Աստուած կ'ուզէ լեցնել քեզի։ Ինչպէս ապահովել խորհուրդները։ Կարդամ հոստեղը։ Վերջապէս, եղբայրներ, ինչ որ ճշմարտութիւնով է, հաշուեմ, նայէ, մէկ-մէկ կ'ըսէ կոր։ Ատի ըսի քիչ առաջ, Աստուածաշունչը բանալիներ կու տայ։ Միայն չըսեր, կամաց հա, չիյնաս, կ'ըսէ հոն մի երթար եւ ասանկ ըրէ, որպէսզի լաւ ըլլայ քեզի։ Եղբայրներ, ինչ որ ճշմարտութիւնով է, ինչ որ պարկեշտութիւնով, ինչ որ արդարութիւնով, ինչ որ մաքրութիւնով, ինչ որ սիրով, ինչ որ բարի համբաւով, բարի վկայութիւն ունենալով, ինչ առաքինութիւն եւ ինչ գովութիւն որ կայ, անոնց մասին խորհեցէք։ Wow։ Բանալին այս խօսքին վերջին տեղն է։ Ատ ամէնը ըսաւ նպատակի մը համար։ Ամէն ինչ որ ճշմարտութիւնով է, պարկեշտութիւնով է, բարի վկայութիւն ունի եւ այլն, աս ամէնը Վերջին տեղը կ'ըսէ նպատակը ատ ամէն ինչին։ Ասոնց մասին խորհեցէք, կ'ըսէ։ Ընդհանրապէս, Աստուածաշունչի համարի սկիզբէն կը սկսիմ բացատրելու, այսօր վերջինէն պիտի սկսիմ։ Քանի որ կ'ըսէ, այս ամէնուն մասին խորհեցէք։ Ի՞նչ նկատի ունի ըսելով խորհեցէք։ Հոս նկատի ունի ըսելով, որ ոչ թէ այդ բանը, որ միտքդ կու գայ կ'երթայ, ոչ, այն բանը, որ դուն անգլերէնով meditate կ'ընես, այն բանին վրայ, որ ժամանակ կը ծախսես մտածելու համար, այն բանը, որ քու ուշադրութիւնդ գրաւած է քու մտածումներու մէջ, խորհեցէք, ասի ըսել է։ Այսինքն ոչ թէ բան, որ միտքդ կու գայ կ'երթայ, ատի չէ խորհեկը։ Խորհեցէք կամ խորհիլ ըսել է բան մը, որ դուն ժամանակ կու տաս, կը տրամադրես ատոր վրայ մտածելու։ Meditate կ'ընես ատոր վրայ։ Կը կեդրոնանաս ատոր վրայ։ Ուրեմն, ի՞նչ խորհինք, ի՞նչ թող ըլլայ մեր մտածումները, ամէն օր, ամէն հարցի մէջ, ամէն հարցի մէջ, ինչպէս պաշտպանես քու միտքդ եւ ինչպէս ազատուիս քու սխալ մտքերէդ։ Հիմա գաղտնիքն է։ Առաջին, ճշմարտութիւնով։ Հիմա դուն ասանկ մտածէ։ Խորհեցէք բառը եւ քովը աս բառերը։ Խորհեցէք ճշմարտութիւնով։ Ի՞նչ կ'ուզէ կոր ըսել ճշմարտութիւն ըսելով։ Ամէն ինչ որ սուտէն չէ, ամէն ինչ որ խաբկանք չէ, այլ ճշմարիտ է, ատիկա խորհեցէք։ Ատիկա մտածեցէք։ Դուն կը հասկնա՞ս կոր ինչ պիտի ընես, գործողութիւն պիտի ընես։ Դուն պիտի որոշես ինչ կ'ուզես կոր մտածել։ Հոս հարցում մը եկաւ։ Հա, բայց կեանքի մէջ այնքան բաներ կայ, որ չուզելով կը մտածեմ կոր։ Արդէն դուն Աստուծոյ մօտ եկեր ես, որպէսզի քեզի ազատէ այդ ամէն ինչէն։ Աստուած կ'ուզէ կոր այսօր քեզի ինչ ընել, գիտե՞ս։ Ինչ որ պէտք է հանել, ինչ որ ինքը կ'ուզէ ատի դնել։ Դուն պատահական չէ որ ասոնք կը լսես կոր։ Ինչ որ ճշմարտութիւնով է, ատի մտածեցէք, ատի խորհեցէք։ Այսինքն, ինչ որ սուտ է եւ խաբէութիւն, մի մտածէք։ Երկրորդը, ինչ որ պարկեշտութիւնով է, աս բառերը քու բանալիներդ են, ինչ պիտի ըլլայ քու մտածումներդ։ Առաջինը ճշմարտութիւնով, երկրորդը պարկեշտութիւնով, այսինքն, ինչ ըսել կ'ուզէ։ Պարկեշտութիւն բառը, ուրիշ բառերով, արժանապատիւ, պատուական, կեանքի բարոյական արժանապատիւ բաներու մասին մտածեցէք, կ'ըսէ։ Ըսեմ բան մը, բարոյականութիւնը ի՞նչ է, գիտե՞ս։ Բարոյականութիւնը այն է, այն սկզբունքներն ու արժէքներն են։ Ով ոստեղ սկզբունքներ ունի կեանքի, ով արժէքներ ունի կեանքի։ Բարոյականութիւնը այն արժէքներն ու սկզբունքներն են, որ քեզի կ'օգնեն, որ զանազանես ճիշդը եւ սխալը։ Քու կեանքի բարոյականութիւնը քու արժէքներն ու սկզբունքներն են որոշելու, զանազանելու ճիշդը եւ սխալը եւ շիտակ վարքի մէջ քեզի առաջնորդելու։ Ատի քու բարոյականութիւնն է, ատի քու արժէքներն ու սկզբունքներն են։ Հիմա, Աստուածաշունչը կ'ըսէ կոր, որ խորհեցէք պարկեշտութիւնով լեցուն բաներու վրայ։ Այսինքն պատուաւոր, բարոյական, աստուածային արժէքներու հիման վրայ բաներու մասին մտածեցէք։ Գիտե՞ս ինչ ըսել կ'ուզեմ կոր, քիչ առաջուայ խօսքս միտքդ բեր։ Ինչ որ կը հրամցուի ձեզի, առիթ մի տաք, պատուաւոր բաներու առիթ տուէք։ Արժանապատիւ բաներու առիթ տուէք։ Միւսը՝ արդարութիւնով։ Հիմա ես քեզի բանալիներ կու տամ, որ դուն ինչ բաներու մասին մտածես ընդհանրապէս։ Ամէն նիւթի մէջ, ամէն պրոբլեմի մէջ, գործիդ նիւթին մէջ, Անձնական կեանքիդ մէջ, ընտանիքիդ մէջ, քու depression-իդ մէջ, ինչերու մասին մտածես։ Կ'ըսէ արդարութիւնով, քու խորհուրդներդ թող ըլլայ արդարութիւնով, կ'ըսէ Աստուած։ Ի՞նչ ըսել կ'ուզէ կոր։ Այսինքն այս բառը կը վերաբերի այն ամէնուն, ինչ որ արդար է, ճիշդ եւ Աստուծոյ չափանիշներուն համաձայն է։ Արդար, Աստուծոյ չափանիշով արդար։ Բան մը ըսեմ, ասի մեր առօրեայ կեանքն է։ Ատեններ որ քեզի միտք կու գայ, նայէ հիմա քեզի գաղտնիք մը տամ։ Ատեններ որ քեզի միտք մը կու գայ, ահա, նայէ։ Մեր բառերով պիտի ըսեմ։ Աման պապամ, այս անգամ ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Ասի հասկցա՞ր ինչ է։ Այս անգամ ի՞նչ պիտի ըլլայ, ծուռ մուռ թող ըլլայ։ Քիչ մը անարդար թող ըլլայ։ Ի՞նչ կ'ուզեմ կոր սորվեցնել Աստուծոյ խօսքէն, գիտէ՞ք, որ աս մտքերուն տեղ մի տար, քու խորհուրդներովդ մի ունայնանար, արդարութիւնդ պահէ, ոչ, այս անգամ ասանկ չէ, ասանկ պիտի ըլլայ։ Ես որ կ'ըսեմ որ ձեր խորհուրդները, ատի չէ որ դիվանին վրայ նստեր ես, ինչ կը մտածես կոր, միայն ատի չէ ասի, հաճի սխալ մի հասկնաք։ Կեանքիդ մէջ, կեդրոնացէք, սիրելիներս, կեանքիդ մէջ, առօրեայիդ մէջ, երբ որ որոշում պիտի առնես, երբ որ գործ կ'աշխատիս կոր, երբ որ մէկը ծուռ նայեցաւ քեզի, երբ որ մէկը նեղացուց քեզի, կեանքդ կ'ապրիս կոր։ Ձեր խորհուրդներով ապահով ըլլալու գաղտնիքներ են ասի։ Չըլլայ հասկնաք որ ես հիմա ըսել կ'ուզեմ որ երբ որ մինակ նստեր էք, ասանկ բաներ մտածեցէք, ատի չէ։ Ձեր ապրած ժամանակ ձեր խորհուրդները պաշտպանեցէք։ Ինչո՞վ, հոս գաղտնիքները կայ, ճշմարտութիւնով։ Եթէ գայ, դուռը զարնէ սուտը, խաբկանքը, մէկ կտոր գնա ճշմարտութեան փակիր, ըսէ ճշմարտութիւնը ինչ կ'ըսէ կոր։ Աստուած ինչ կ'ըսէ կոր, որովհետեւ ճշմարտութիւնը ինքն է։ Յիսուս եկաւ ըսաւ. «Ես եմ ճշմարտութիւնը, կեանքը եւ ճանապարհը»։ أنا الحق، الطريق والحياة. Ատոր համար իմ ամէն օրուաս մէջ, իմ խորհուրդներուս մէջ, որովհետեւ քեզի բան մը ըսեմ, քու խորհուրդներէն կ'ելլէ քու որոշումները, քու արարքները, ինչ կ'ըլլայ, քու առնել տալը, ամէն ինչը։ Դուն նախքան երթաս, լսէ, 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 լաւ լսէ։ Դուն նախքան երթաս մէկ հատ ծուռ աչքերով նայիս ատ մարդուն, դուն քու խորհուրդներուդ մէջ կը որոշես ատի։ Ճի՞շդ է կամ ոչ։ Հիմա կ'ըսես մէկ հատ պիտի երթամ ծուռ ծուռ նայիմ, չէ՞։ Քու խորհուրդներդ, ատի դուն ես օրուայ մէջ, քու վարքի մէջ, քանի քու խորհուրդներէն դուրս կու գան ատ ամէնը։ Դուն նախքան երկու բառ ըսես, ծանօթ բաներ կ'ըսեմ որ ձեզի, աս երկու բառը հռչակաւոր է, մեշհուր է։ Հիմա երկու բառ ըսեմ իրեն, դուն աս ամէնը քու խորհուրդներուդ մէջ կը որոշես։ Ճշմարտութիւնով, պարկեշտութիւնով, արդարութիւնով թող ըլլան ձեր խորհուրդները, կ'ըսէ Աստուած։ Ըսէ հետս, ասկէ վերջ ասանկ ասանկ չի կայ։ Ասանկ։ Գիտե՞ս ատի ով է։ Մէկ հատ յիշէ, ասի ինչ է։ Քեզի բան մը ըսեմ։ Օձին մի հետեւիր։ Միւսը, ի՞նչ կ'ըսէ, ձեր խորհուրդները ինչո՞վ թող ըլլայ, խօսքը նայէ ինչ կ'ըսէ, մաքրութիւնով, մաքուր։ Ձեր խորհուրդները թող ըլլայ մաքրութիւնով, այսինքն ձեր մտքերը, շարժառիթները, արարքները, ձեր բարոյականութիւնը թող ըլլայ մաքուր։ Քեզի բան մը ըսեմ, մաքրութիւնը նախ սրտէն կը սկսի, յետոյ բերնէն կ'ելլէ։ Շատ լաւ խօսքեր կրնայ արտայայտել առանց սրտի մաքրութիւնով։ Աստուած որ կ'ըսէ կոր մաքուր, չ'ըսեր կոր լաւ խօսքեր արտասանէ, իրական սիրտդ մաքրէ, իրական մաքրէ քու խորհուրդներդ։ Որովհետեւ ամէն խօսք, կ'ըսէ, Աստուծոյ առջեւ, դատաստանի առջեւ պիտի ըլլայ ամէն խօսք։ Ատոր համար թող ըլլայ քու խորհուրդներդ մաքուր, կ'ըսէ Աստուած։ Ինչո՞ւ չ'ըսեր քու խօսքերդ։ Ըսեմ ինչու։ Որովհետեւ դուն քու խորհուրդներէդ դուրս կը հանես քու խօսքերդ։ Աւելի լաւ է քու խորհուրդներդ մաքուր ըլլայ, քու խօսքերդ ալ մաքուր կ'ըլլան։ Ձեր խորհուրդներուն մէջ մաքրութիւն մտցուցէք։ Տեսար աղտ կ'ուզէ կոր մօտենալ։ Բան մը կը վերցնես կոր։ Ասի, քեզի բան մը ըսեմ, աս խօսքը որ ես կը խօսիմ կոր, ատանկ չէ որ հիմա դուն կը լսես կոր եւ ատանկ պիտի ըլլայ մինակը։ Աս խօսքը որ ես կը խօսիմ կոր, բան մը կը սորվեցնեմ կոր, դուն պիտի ընես ատի, գործողութիւն է ասի։ Դուն քու խորհուրդներդ մաքրուելու համար պիտի Աստուծմէ օգնութիւն խնդրես, դուն պիտի ուզես։ Այսինքն ասի մինակը փոլիս չըլլար։ Հիմա նստեր ես հոս, կը մաքրուի կոր։ Գիտես ինչպէս կը մաքրուի։ Այո։ Երբ որ դուն ուզես եւ Աստուծոյ ըսես, ես կ'ուզեմ ասի։ Գործողութեան մասին է խօսքը։ Գիտես երբ կը խաբուիս դուն, երբ որ կարծես, ոտք ոտքի վրայ պիտի դնես, Աստուած կը դասաւորէ։ Աստուած քու հետդ է, որ հետդ փոփոխութիւն բերէ, ձեռքդ բռնէ։ Ասի գիտես ինչին կը նմանի, մարդ մը կը խեղդուի կոր, ազատողը ձեռքը երկնցուցեր է, վարը խեղդուողը կ'ըսէ կոր, հիմա կը դասաւորեն, ձեռքդ տուր, ելիր, ինչ կը դասաւորեն, արդէն ձեռքը երկնցուցեր է, որ բռնես։ Երեւակայեցի՞ր, կը խեղդուի կոր, ձեռք կայ, կ'ըսէ կոր, որ հիմա կը դասաւորեն, բան մը կ'ընեն։ Ոչ, ձեռքը պիտի բռնես, չէ՞։ Նոյնն ալ Աստուած է։ Ձեռքը երկնցուցած է։ Այսօր եկեր է ձեռքը երկնցնելու Աստուած, որ քու խորհուրդներդ, քու մտածումներդ պահէ։ Հիմա դուն ձեռքը պիտի բռնես Աստուծոյ։ Միւսը ի՞նչ է, նայիր ինչ աղուոր է։ Նայիր ինչ աղուոր է Քրիստոսին հետեւիլը։ Միւսը նայիր ինչ է, սիրով գրուեր է։ Ձեր խորհուրդները սիրով թող ըլլան, գրուեր է։ Իսկ դուք գիտէք, ատելութիւնով լեցուած խորհուրդները մարդուն կը տանջեն, ոսկորները կը չորցնեն։ Մարդ, որ ատելութիւնով լեցուեր է, ոսկորները կը չորնայ։ Բայց սէրը, կ'ըսէ, շինութիւն կը բերէ։ Չլուծուած հարցերը կը լուծէ սէրը։ Եւ կ'ըսէ կոր ձեր խորհուրդները թող ըլլան սիրով։ Ասկէ վերջ, զգոյշ եղիր։ Մտածած ժամանակդ մէջը սիրոյ հետ կապուած է ատի, ատ որ կը մտածես կոր դուն ատ մարդուն հանդէպ։ Սէր կայ ատոր մէջ, նայէ հոստեղ ինչ սիրոյ մասին կը խօսի։ Այն սէրէն դուրս եկած բարութիւնը, համերաշխութիւնը, գուրգուրանքը, ներշնչումը, որ ատելութեան եւ դառնութեան հակառակ է։ Սէր հակառակը ատելութիւն, չէ՞։ Թող քու խորհուրդներդ սիրով ըլլան։ Հիմա դուն ինծի պիտի ըսես, բայց ինքը, գիտես ինչ գրուեր է Աստուածաշունչի մէջ։ Չարին բարիով յաղթէ։ Միշտ քեզի խաբող բանը գիտես ինչ եղեր է։ Ես անանկ կ'ընեմ, բայց ինքը անանկ չէ։ Լսէ։ Չարին բարիով յաղթէ։ Դուն նախ անանկ եղիր քեզի համար Աստծոյ առջեւ։ Դուն ատի անանկ չես ըներ կոր, որ դուն իրեն ցցնես, որ դուն լաւ ես։ Դուն Աստծոյ կամքը կ'ընտրես կոր, որ լաւ ըլլաս։ Տարբերութիւնը շատ մեծ է։ Հա, ես հիմա պիտի սիրեմ, բայց ինքը վստահ պիտի երեսը դարձնէ։ Դուն չես ըներ կոր, որ ինքը օքէյ ըլլայ հետդ։ Դուն կ'ընես կոր, որովհետեւ Աստծոյ կը հնազանդիս կոր։ Քեզի բան մը ըսեմ, որչափ ալ սիրես, երես դարձնող պիտի ըլլայ։ Յիսուսին հանդէպ եթէ երես դարձնող եղաւ, ես քեզի բան մը ըսեմ, քեզմէ երէկուընէ կը դարձնեն։ Յիսուսին ինքը սէրն էր։ Գտէք մէկ հատ իր կեանքին մէջ բան մը, որ կրնաս խօսիլ ատոր մասին վատ։ Ատոր համար մի փորձեր, մի փորձեր ըլլալ լաւը, որպէսզի փաստես, որ լաւ է։ Եղիր լաւը, որովհետեւ Աստծոյ կամքն է։ Իսկ փաստելու ետեւէն երթաս թէ, քեզի ըսեմ, օր մըն ալ պիտի չկրնաս փաստել, դեռ պիտի ըլլան մարդիկ, որ պիտի չհասկնան։ Մի սպասեր աս աշխարհէն փաստել, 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 աս փաստելուն ետեւէն մի ըլլար։ Քեզի կը սիրեմ, փաստելու համար չէ, քեզի կը սիրեմ, երեսդ դարձուցիր կամ ոչ։ Մինչ այդ, ասի Աստուծոյ սիրոյ տեսակն է։ Աս աշխարհը քեզի ուրիշ բան մը կ'ըսէ։ Կ'ըսէ՝ սիրես, կը սիրեմ։ Աստուած կ'ըսէ՝ կը սիրեմ առանց սպասելու որ դուն սիրես։ Կը սիրեմ։ Տարբերութիւնը մեծ է։ Այսինքն ես չեմ սիրեր կոր, որ քու մակարդակիդ համաձայն, այլ կը սիրեմ կոր, քանի կը սիրեմ կոր։ Չեմ սիրեր կոր, քանի որ ինծի հանդէպ 10 լաւ բան ըրիր։ Ըսեմ ինչու։ Եթէ ես քեզի սիրեմ քու լաւ 10 բանի համար, ուրեմն 10 գէշ բան ընես նէ, կ'ատեմ։ Բայց Աստուծոյ սէրը ասանկ կը թարգմանուի։ Կը սիրեմ կոր։ Լաւ եղած ատենդ, գէշ եղած ատենդ, ես քեզի կը սիրեմ կոր։ Ես քու գէշ գործերդ չեմ սիրեր կոր, բայց քեզի կը սիրեմ կոր։ Ես քու գէշ գործերուդ հանդէպ պրոբլեմ ունիմ, բայց քեզի կը սիրեմ կոր։ Տարբերութիւնը մեծ է։ Աստուած մեր հետ ասանկ վարուեցաւ։ Գիտե՞ս ինչ գրուեր է։ Կ'ըսէ, երբ որ դուք մեղքի մէջ էիք, Աստուած ձեզ սիրեց եւ իր միածին որդին ղրկեց։ Միւսը ի՞նչ է։ Բարի համբաւ ունեցող։ Խորհեցէք բաներու մասին, որ բարի համբաւ ունի։ Այսինքն, կեդրոնացէք այն բաներուն վրայ, որ բարի համբաւ ունին, բարի վկայութիւն ունին։ Ոչ բարի, չար համբաւ ունեցող որեւէ մէկ բանի ժամանակ մի տրամադրէք ձեր խորհուրդներուն մէջ։ Մարդ կայ, մարդ կայ, մէկու մը կեանքին համբաւով կ'ապրի կոր, չար ատ ալ։ Ատ չար համբաւը քու խորհուրդները կ'ունայնացնեն։ Բարի համբաւ գտիր։ Մարդոց մասին չէ միայն խօսքը հոս։ Արարքներ, գործեր, բարի համբաւ թող ունենան։ Որեւէ մէկ բան, ըլլայ մարդ, ըլլայ մարդու գործեր, այս կեանքի տարբեր բաներ, Աստուած, բարի համբաւ, բարի վկայութիւն։ Չար վկայութիւն ունեցող բաներու ժամանակ մի տար։ Միւսը ի՞նչ է։ Ամէն առաքինութիւնով։ Ասի շատ խորունկ էր։ Կը նշանակէ շատ բարձր, բարոյական շատ բարձր մակարդակ եւ բնաւորութեան լաւագոյն տարբերակ, առաքինութիւն։ Աստուծոյ տեսակը բարոյական բարձր մակարդակի եւ բնաւորութեան բարձր մակարդակի։ Եւ թող ձեր մտքերը, կ'ըսէ, առաքինութիւնով թող ըլլայ։ Բարոյականութիւնը բարձր, արժէքներու աստուածային եւ վարքի աստուածային տեսակ։ Աս վերջերս շատ կեդրոնացեր ենք մենք վարքի վրայ։ Կը զգա՞ք կոր։ Մեր վարմունքը իրար հետ։ Աստուած ատիկա կ'ուզէ կոր աւելի սրբացնել։ Եւ միւսը՝ գովեստի արժանի, գովելի գրեր է։ Գիտէ՞ք ինչն է։ Այս բառը կը նշանակէ բան մը, որ արժանի է գնահատանքի, գովազանքի եւ հաւանութեան։ Ամէն ինչ որ Աստուած եւ աստուածապաշտ մարդիկ արդարօրէն պիտի գովեն, այսինքն բաներ, որ գովելի են Աստուծոյ հաշիւներով եւ ոչ թէ այս աշխարհի հաշիւներով։ Ձեր խորհուրդներուն մէջ մի գովէք բաներ, որ Աստուծոյ հակառակ է, Աստուծմէ հեռու է։ Գովասանքի արժանի բաները, գովասանքի արժանի դարձուցէք Աստուծոյ կամքի մէջ բաներու։ Շատ-շատ բան մը ըսեմ, եթէ detail-ով մտածէք, մեր կեանքի մանրուքներուն մէջ կան աս ամէնը։ Ես հիմա որ գովասանք կ'ըսեմ, որ ատիկա պաշտել չէ։ Բան մը չե՞ս գովեր կեանքիդ մէջ։ Գովասանք կու տաս իրեն։ Գիտցիր ինչ կը գովես կոր։ Քու խորհուրդներուդ մէջ քու գովասանքներուդ ուշադիր ըրէ։ Լաւ, ամենէն առաջ Աստծոյ քով է։ Ատի ամենակարեւորն է։ Ամէն։ Սիրելիներ, կրնաք երթալ, կարդալ, սերտել։ Այսօրուայ իմ խօսքը զգուշացում, բայց նաեւ ուղղորդում էր։ Ձեր խորհուրդներու մասին է։ Հիմա ես քեզի բան պիտի ըսեմ մարգարէական։ Շատ բաներ կեանքիդ մէջ հիմա հասեր է հոս, որովհետեւ դուն քու խորհուրդներուդ սխալ դուռեր բացիր։ Չար ընկերակցութիւններէն հեռու կեցէք։ Եթէ շրջանակ ունիս, շրջանակ ընկերներ ունիս, որ հոն սխալ խորհուրդներ կայ, ընկերական շրջապատ եթէ ունիս, որ սխալ խորհուրդներ կայ, վտանգաւոր է, որ քու մտերիմներդ ըլլան։ Մարդոց դէմ բան մը չըսի, այլ խորհուրդներուն դէմ։ Որովհետեւ կարեւոր է դուն ինչ խորհուրդներով կը շրջապատուիս, սիրելիս։ Կրնան ատ մարդիկ ըլլան քու ընկերներդ եւ բարեկամներդ, բայց իրենց խորհուրդները մի խառներ քու խորհուրդներուդ։ Եղեր է հետդ ասանկ, որ տեղ մը եղեր ես, ատքան լսեր ես բան մը, որ վերջը երբ որ վերադարձեր ես, առանց զգալու դուն ալ սկսեր ես մտածել։ Կամ բան մը ըսեմ, եղեր է, որ տեղ մը եղեր ես, երգ մը կայ հոն։ Յետոյ առանց զգալու դուն գացեր ես մաքրութիւն կ'ընես կոր, ատ երգը կ'երգես կոր, ամա ինչ կ'ըլլայ կոր։ Քու խորհուրդներդ վերջարջան դուն կը դառնաս։ Ատոր համար կարեւոր է պահես։ Հասկցա՞ր։ Աստուած աս խօսքով կ'ուզէ կոր ապահովել ատի։ Անցեալ կիրակի օրուայ խօսքին շարունակութիւնն է, սրբացման ճանապարհը, հասկցանք ինչ է։ Հիմա այդ ճանապարհի մէջ ինչ կարեւոր է, խորհուրդներու պաշտպանութիւն։ Կ'ուզես կոր վարքդ պաշտպանել, պաշտպանէ քու խորհուրդներդ։ Կ'ուզես կոր սրբացման ճանապարհը աւելի քեզի համար բաց ըլլայ, մաքրէ քու խորհուրդներդ։ Պաշտպանէ քու խորհուրդներդ։ Շատ կարեւոր է, սիրելիներ, ասի։ Սխալ խորհուրդներու մասնակից մի ըլլար։ Շատ կարեւոր է։ Ամէն։ Ասի քու առօրեադ է։ Ասի բան մը չէ, որ ես քեզի կրնամ ըսել, որ աս ժամուն ասի ըր, ատ ժամուն ատի ըր։ Ասի ատի չէ, ասի քու կեանքդ է, հասկցա՞ր։ Երբ որ կ'աշխատիս կոր, երբ որ գործատեղն ես, երբ որ ընկերներուդ հետ ես, երբ որ ընտանիքիդ մէջն ես, մինակ ես, թելեֆոնիդ մէջն ես, ուր ես, ինչ ես, չեմ գիտեր։ Քու խորհուրդներդ եւ դուն։ Աստուած կ'ըսէ բանայիներ ունիս։ Քու խորհուրդներդ մէկ, երկու, երեք, չորս, հինգ, վեց, եօթ, ութ թող ըլլան, երանի քեզի։ Ամէն։ Կը խնդրեմ փառաբանութեան խումբը գայ։ Կը ողջունեմ բոլորիդ, սիրելիներ, երկրի ծայրերէն, տարբեր երկիրներէն, բոլոր անոնք, որ կը հետեւին մեր ծառայութեանը, Աստուած օրհնէ ձեզի շատ։ Շատեր կը հարցնեն, ինչպէս ֆինանսներով կրնան աջակցիլ մեր ծառայութեանը։ Սիրելիներ, այն հեռախօսահամարը, որ դուք պիտի տեսնէք վիդեոյի մէջ, կրնաք կապ հաստատել այս հեռախօսահամարին WhatsApp-ի, Viber-ի, Telegram-ի միջոցով, որպէսզի մենք ձեզի առաջնորդենք եւ ըսենք ինչ հնարաւորութիւններ կայ ֆինանսներով աջակցելու դէպի Լիբանան։ Աստուած օրհնէ ձեզի շատ, ձեր ցանած ամէն սերմը կը հռչակեմ, որ Տիրոջ կրկնապատիկ օրհնութիւնը կայ այդ սերմին վրայ։ Ամէն։